Ay, ay, ay. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad nerǧu ad d-tekcem ciṭuḥ. Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Lɛerba kan ad ẓreɣ ay atmaten. Acuɣer, yeɛni, pourquoi akken gan nekni s Leqbayel? Acuɣer ur nezmir ara ad nbeddel? Acuɣer ur nezmir ara ad nekkes iman-nneɣ i tɛerbubt-agi? Cukkteɣ d Aɛraben i yukin wala Leqbayel. Wellah ar d Aɛraben-agi i yukin wala nekni s Leqbayel. Ad d-iniɣ Rebbi, Muḥemmed, mačči d aseḍmeɛ ara ken-sḍemɛeɣ, neɣ d zzux ara wen-zuxxeɣ. Mi wen-d-iniɣ kan, acuɣer? Pourquoi? Pourquoi? Ẓriɣ yella lxir di tmurt, ẓriɣ ttimportin, ttawin-d lbalan, ttawin-d ananas, ttawin-d kullec. Mačči d annect-nni i d problème. Mi ma tzemreḍ-as ad tqableḍ. Acuɣer d agarraw n Ɛisa? À n'importe quelle saison. N'importe quelle saison, hein. N'importe quelle période, janvier, de février, de mars, d'avril, de mai, de juin, de juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, akk les fruits llan u yerna rexsen. À la portée de tout le monde. Am win yettaɣen ciṭuḥ-nni, le RSA, n chômage ur ixeddem ara. Am win yellan chômeur, c'est-à-dire ixdem déjà aseggas, umbeɛd iḥbes, ttxelliṣen-t toujours, bien sûr, win qqaren-as chômeur. Am win yellan d axeddam. Pamplemousse yella, d lbanan yella, d tteffaḥ à n'importe quel moment. D ifires, hata yiwen lmudel, hata wayeḍ. Tiẓurin llant. Les kiwis llan. Lberquq yella. Plaquemine yella. Wagi daɣ plaquemine. D acu nniḍen, acu mazal? Ma yella wacu ttuɣ dihinna. C'est-à-dire, ayen tebɣiḍ yella. D ddellaɛ, ddellaɛ, ad t-id-tawiḍ i janvier, ad t-id-tawiḍ i décembre, ad t-id-tawiḍ i février. D afeqqus, d ananas, tous les fruits sont disponibles. Axaṭer les fruits-agi, d lekdeb ad ten-tafeḍ i lǧennet. Ur ten-tafeḍ ara i lǧennet, ma ur ten-teččiḍ ara dagi. Qqaren-ak i lǧennet yella kullec. Ula d ccikula tella. Ah, ula d ccikula tella. Ayɣer, yeɛni, ayɣer akk ayen ẓiden akk, ayen yelhan akk, ulac-it ar yinselmen, ulac-it i tmurt n wanda llan yinselmen? Ayɣer? Je me demande. Ṭṭamaɛent di laxert. Alors que yella i lqaɛa, yella i ddunit, i tudert. Ah, d'un côté, ḥeyyun-i lyum, qetlen-i ɣedwa. D'un autre côté, kulci lǧennet i yella. Kis-yenna win, yenna-yas, ccrab yella i lǧennet. Oh, yenna-yas, ṣafi d lbar, ihi. Amek akka yella, ṣafi d lbar? Yenna-yas, tilawin llant 72. Ah ouais, ṣafi d lbordel. Yeɛni ur ttxemmimem ara akk ay Iqbayliyen, ur ttxemmimem ara akk a wigi yettẓallan, a wigi yettabaɛen akk ddin-agi, ur nemɛin ara. Ah, ad terẓem iqerruyen-nwen ciṭuḥ, truḥem ad txedmem. Mačči d nekk i t-id-yennan. ما تبنوش الجوامع. واه، لا لبناء المساجد في البلاد. C'est bon, ça y est. راه كاين 18450 مسجد، وراه كاين 5000 مدرسة قرآنية. ماذا قدموا للإنسان؟ أو بصفة عامة، ماذا قدموا للفقير أو المريض؟ الدين هذا واش قدم لك؟ الدين اللي ما ينفعكش في الدنيا ما تقارعش منه باش ينفعك في الآخرة. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. القرآن يقول لك: "اعملوا سيرى الله عملكم"، يعني تعمل. صحيح؟ المساجد الحقيقية هي أماكن العمل، هي كل أماكن تعود على الإنسان بالمنفعة. سبيطار هو مسجد، مدرسة هي مسجد، مبحث علمي هي مسجد، هذو كاع مساجد. يخلعوكش المشايخ يقول لك المسجد هو اللي تروح تصلي فيه وتجي. هذوك حصروا الله في المعبد، يروحوا يعبدوا ويعاودوا يولوا، كأن الله في المسجد فقط. تسمى تعبد غير في المسجد، تعاود تخرج برا، c'est bon ما راهش كاين الله، الله كاين غير في المسجد فقط. لا، هذا الخطأ اللي طحنا فيه يا خاوتي. كي تطيحوا في أمراض ويحكمكم مرض وجرب، ما تولوش تبكوا وتنوحوا وتقولوا ساعدونا باش نديروا عملية لفلان. ما تولوش تبكوا وتنوحوا وتقولوا تحوسوا باش تروحوا لأوروبا باش تداووا. نهار الأمم الراقية كانت تبني في السبيطارات والمباحث العلمية، انتم كنتوا تبنوا في الجوامع وفي الأضرحة وتروحوا للسعودي ياكلوا لكم في دراهمكم. ملايير الدولارات كلاوهم من السعودية ومازال ما فطنتوش. ابني يا ربكم، ابني ربك، ابني المباحث العلمية، ابني logement للفقراء، ابني بيوت للفقراء، ابني مأوى للفقراء. الجوامع سيبوا، ما عندنا، صاي، ما عندناش، بزاف علينا. راه كاين 18450 مسجد. ماذا قدموا للإنسان؟ أعطوني واش قدموا للإنسان. حبايبي اللي تغيركم ساعة الله غالب، باش تحرر القطيع يليق لك خويا، يليق لك مدة زمنية من الوعي. الله غالب عليكم، عقولكم تعيش تحت وصاية المشايخ. Atan, mačči nekk i d-yennan, ulac acu d-nniɣ nekkini. J'ai rien dit. Mačči d nekkini, d nutni, d wid i d-yewwin Leqran-agi, atan ddmen deg-s. اللي راهم في الجزائر، Alger، دور غير وين المشاكل. 25 سنة في أمريكا ما كاش واحد لقيت. الجن اللي رانا نظلوا نجروا موراه بالقراع وكل تورنا درنا باللي راه حاكمنا، هذا آمن بالرسول. الجن هذا يدور غير هنا في الجزائر، Alger، يدور غير وين المشاكل. 25 سنة في أمريكا ما كاش واحد لقيت له. ما كاش واحد قال لي يا شيخ عندي الجن. واش ما عندوش الفيزا يروح؟ يجاوبوني، جاوبوني. أنا لا أنكر الجن، بصح ما نكذبش عقلي ثاني. 26 سنة في أمريكا ما كاش اللي مرض بالجن. الجن يدور غير في الجزائر، يدور غير عند المسلمين، يحبنا. وعلاش ما يروحش لواشنطن يقعد تما؟ كل حاجة لاباس. وعلاه ما يكونش في باري؟ المسلمين، هاني نحكي لكم على المسلمين، ما يحكوش على الجن في الخارج. تعرفوا علاه؟ والله ما عنده الوقت يحك راسه. خدمة. ونفسك إن لم تشغلها بالحق شغلتك بالباطل. الناس اللي راهم دايرين القرآن ينحوا به الجن، ينحي به الهم اللي راه هو في راسه. بطلونا من الطبايع هذو. قرآن قال فيه ربي: "لو أنزلنا هذا القرآن على جبل". ضحك وتقرا في القرع وتجري، دير حوانت، هبلنا الغاشي. حاكم له راسه يقرا له، حاكم له صدره يقرا له. واش تقرا له؟ ما عندوش خدمة والله تقرا له السلكة كامل، لازم له شهرية. واحد ما عندوش زوجة تقرا له السلكة. صح أمر يضحك بصح يبكي. 40 سنة مازال ما تزوجش تقرا له القرآن الكريم. يا وزوجوا، زوجوا بركا وانت مسخروا. روح شوف له مرأة. والعنوسة ماشي الرقية، العنوسة لازم نلقاو حل. سنة 2011 عندنا 11 مليون عانس. هذا علم تاع إحصاء، أنا مانيش نهضر من فراغ. بما يعادل سبع دول خليجية. ونختمها بهذه: هل ثبت عندكم أنه خطبة واحدة دارها النبي صلى الله عليه وسلم على العنوسة؟ هم مشايخ، هم معايا شيخ حمزة. Mačči nekk i d-yennan, mačči d nekk i d-yennan. Wigi d nutni. Wigi wen-d-yewwin Leqran, ay inselmen iqbayliyen i ken-issegren akka s leǧwameɛ-agi. D nutni a wen-yeqqaren d lxerṭi. Ma tebɣam ad d-takim, ad lxerṭi. A tiḥdayin isexṣaren taqendurt n Leqbayel, isexṣaren tanaṣlit-nneɣ s lḥiǧab. A wen-qqaren d lekdeb. A wen-qqaren d lxerṭi, a wen-qqaren c'est pas possible, ça n'existe pas. La preuve, ha-t-a. Wwin-d ccix ad fetḥen un centre tzizwa zeɛma, anda ttilint teɣrasin. D lakul n teɣrasin. Wwin-d ccix lǧameɛ ad t-fetḥen. D acu yeḍran? Tizizwa, lukan ḥemmlent Leqran. Kemmel. Tarewla. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. Attaquez-le. Allez, attaquez-le. Attaquez-le. Attaquez. Tmenyikem s Leqran, kunwi d Leqran-nwen. Tizizwa, tizizwa, a wen-qqarent, allez vous faire foutre avec votre Coran. Rwel. Ah, kan ḥbes-itt-id s lḥemdu-yagi. Aha, terwlem akk am ccmayt. Normalement, ah. Tarewla temneɛ bab-is, muqel, muqel. Tettamnem s wigi tura? Ad ruḥen ad ɣren Leqran i tzizwa. Ad ɣren Leqran bac ad fetḥen, zeɛma, les ruches, lakul tzizwa. Mačči d lakul, bac, voilà, akka, ccɣel un centre akka, zeɛma, anda ara ḥefḍen, wwin-as ccix ad iɣer, ẓedment-d tzizwa-nni fell-as, yekna ddin n baba-k, am kečč am Leqran-ik. Ay amci, allez, lḥu! Ah, tabaɛem Leqran kunwi. Kan yella wacu yellan deg-s. Kan yella wacu yellan deg-s. Tili Mekka ur tettɣlaq ara. Ur tettɣlaq ara. Kan yesɛa lḥaǧa, ah, d taqbaylit i yesɛan aṭas n leḥwayeǧ wala Leqran-agi. D tamazɣa i yesɛan aṭas, d tameslayt n jeddi-k, n baba-k d yemma-k, d wayen i k-d-ǧǧan, d wayen i k-sḥefḍen, i yesɛan azal wala Leqran-agi, ay ineslem afuḥan, a ccmayet. Oui, acu ara nexdem? Acu ara nexdem? Ulac acu d-nniɣ nekkini, ah? Ah, j'ai rien dit. Nekk acu bɣiɣ ad. Ẓer acu bɣiɣ nekkini. D wagi i d-iɣiban kan. Wagi i d-iqqaren tidet. Wagi yif Muḥemmed-nwen, yif akk ddin n Ṛebbi, Abu Ɛemmar-nwen, Abu Bekr-nwen, akk ičefčufen-nwen, akk yif-iten Ferḥat Imaziɣen Imud di kullec. Ewi. Ruḥ ad s-xedmeɣ ṛṛuqya i l'équipe nationale, ruḥ. A sina wagi d-ixedmen akka dagi, a sina yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, Ccix Ɛaǧel, Ccix Ḥmed Aberkan, حفظه الله، أنا مستعد للتنقل بمصاريفي الخاصة وسأرقي للفريق الوطني، وبإذن الله سيزول السحر والعين التي أصابت جمال بلماضي. Agi Ḥmed Aberkan. Ah, ḥlila, ḥlila, ḥlila. Ad ken-iḥrez Ṛebbi, d aya ara d-nini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥanu fell-awen akk. Nḥemmel-iken aṭas. Ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen.